الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Touzour avek tit, danze e konsekans de bann pese. Nou ti get kelke bann konsekans pese dan nou dernie leson ki mansione par Ibn al-Qayyim rahimahullah, kot li dir, move lefe pese, so bann konsekans dan lavi de enn peser, se ki li fer lapersonn, Allah subhanahu wa ta'ala priv li de lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala, li priv sa dimoun la de so rizk, so provizion. Li gagn so rizk tigit, oubien so rizk pa pe desann ver li, kifer? Akoz pese, akoz dezobeisans Allah. Parmi bann konsekans pese, se ki sa dimoun la so leker li ranpli avek lasolitid ant li e so Rab subhanahu wa ta'ala. So bann pese fer li elwagne avek so Rab. Parmi bann konsekans pese, so leker ranpli avek solitid ant li avek bann dimoun. Lerla mem li koumans abandonn bann bon konpagnon, li abandonn bann bon lanvironnman. Parmi bann konsekans pese ki nou ti gete, se ki pese li fer so lavi vinn amer, li fer so lavi vinn enn lavi difisil, e li fer so leker ranpli avek nwarte, ranpli avek lobskirite. Pou azordi, nou ena de konsekans pese avek nou. Premie, se ki pese, li afebli leker e lekor. E deziem, pese, li fer lapersonn, li priv li depi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi bann konsekans pese, wahanul qalb wal badan. Li afebli leker e li afebli lekor. Dezobeisans, li fer mwa vinn feb. Li fer mwa vinn feb spiritielman e li fer mwa vinn feb fizikman. Lefe pese lor mo leker, li aparan. Pese, dezobeisans ki mo fer, so lefe lor mo leker, li aparan, li flagran dan lavi de enn dimoun. E personn pa kapav kasiet lefe pese ki ena lor li. Demann momem kifer mo trouv li lour pou mo vinn akonplir mo sink fwa salat. Kifer mo trouv li lour, oubien si mo pe fer mo sink fwa salat, mo trouv li lour pou mo akonplir mo bann sunna, mo bann nawafil, mem mo salat witar, ki fortman rekomande. Kifer mo trouv li difisil pou mo pran enn mushaf pou mo lir omwin enn sel paz par zour? Kifer? Kifer mo trouv li difisil, mo pa trouv letan pou mo lir mo azkar sabah, mo azkar masa, ki ena boukou barakat ladan? Kifer mo nepli trouv gou ribada dan mo lavi? Pese, li afebli mo leker. Dezobeisans, li afebli mo leker e so lefe, li flagran, li kler, li paret dan lavi de enn personn. Sa dimoun la, sa peser la, so pese, li ris ris li, ziska alafin li fer li kit din, li fer li res lwin avek so Rab, ziska li perdi so din konpletman. Konsekans pese lor mo leker, se ki li fer mwa perdi gou pou mo ribada anver mo Rab, subhanahu wa ta'ala. Sa an se ki konsern leker. Pese, li afebli mwa fizikman. Pese, li ena lefe lor mo lekor. Si nou get, par exanp, parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li inform nou ki bien-être, bonte de zanfan Adam, li trouv dan enn morso laser ki trouv dan so lekor. So lekontrer, dekadans, koripsion zanfan Adam, li depandan lor enn morso laser ki trouv dan so lekor. E hadith Nu'man bin Bashir, "Ala wa inna fil jasadi mudgha." Sertennman dan lekor, ena enn morso laser, "Iza salahat." Si sa morso laser la li bon, li korek, "Salahal jasadu kullu," sa lekor la an antie, li vinn enn lekor korek, li vinn enn lekor ki bon. "Wa iza fasadat." Si sa morso laser la, li koronpi, si sa morso laser la, li gate, فسد الجسد كله, li gat sa lekor la konplet, li gat sa lekor la an antie, ألا وهي القلب, sertennman se leker. Mo lafors, li depandan lor mo leker. Mo lafors, lafors de enn mizilman, li depandan lor leta ki so leker ete. Tan so leker pe ranforsi, li ranforsi li fizikman. Me kouma nou pou fer, kouma nou pou zwenn sa parol la avek lot kote enn fajir? Enn dimoun ki viv dan dezobeisans Allah. Enn dimoun ki finn transgres tou bann limit ki ena, me selman enn dimoun extra for. Li viv dan dezobeisans Allah, so leker, enn leker mor, me selman sa dimoun la, li for fizikman. Sa lafors la, Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, kone ki sa lafors la, kan pou ariv lemoman ki li pou bizin li, sa lafors la pou trair li. So prop lafors, kan pou ariv lemoman ki li bizin li, so prop lafors pou trair li. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li donn lexanp lanpir Faris e Rom, lanpir Pers e lanpir Romin. De lanpir siper pwisan. Lanpir Pers, bann ki ti metriz tou an se ki konsern militer, larme. Parmi bann ansien sivilizasion ki ti konn lamedsinn e ladministrasion tre bien. Lot kote, lanpir Romin, ki finn dire dan lezanviron 1000 bann ane. Bann la osi parey, zot ti konpran tou an se ki konsern militer, an se ki konsern larme, an se ki konsern bann akseswar de ger. Zot ti metriz lager, ki li swa lor later, ki li swa dan lamer. Mem zot ti pe ranz bann fort extra sofistike ki ti pe protez zot kont zot bann lennmi. De lanpir ki siper pwisan. Si nou konpar bann la zot lafors e lafors bann mizilman ki finn gagn laviktwar lor zot, inkonparab. Inkonparab. Bann mizilman dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki finn gagn viktwar lor sa de lanpir la, zot ti feb. Zot ti pov. Zot pa ti konn lager. An dot mo, zot pa ti ena training lager kouma bann la. Zot ti mank ekipman. Zot ti mank seval. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord zot viktwar. Zot pa ti ena enn larme ki la, ki res la, ninport ki ler bizin zot pou lager. Zot pa ti ena rwayote. Zot pa ti for politikman pou zot kapav kre enn lanpir oubien pran sipor avek bann lezot pou lager. Zot ti feb. E zot lider Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki bann dimoun ti pe mok li. Kouma zot gagn laviktwar? Ki kiksoz finn fer zot gagn laviktwar? Quran, Sunna e tawakkul. Zot konfians ki zot ti ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Batay de Al-Qadisiyah. Lider Saad bin Abi Waqqas, enn viktwar ekrazan lor bann Pers, malgre ki bann la ti konn militer bien. Lot kote, batay de Yarmouk, lider Khalid bin Walid, parey, bann Rom, lanpir Romin ki ti siper pwisan, ki ti konpran zis tou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann mizilman laviktwar. Kifer? Akoz zot leker. Akoz lafors ki zot ti ena dan zot leker, akoz lafors ki zot ti ena dan zot leker, malgre sa, malgre ki fizikman zot feb, malgre ki zot mank ekipman, malgre ki zot pena training sifizaman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot laviktwar. Kifer? ألا وإن في الجسد مضغة. Sertennman, dan lekor ena enn morso laser. Si sa morso laser la korek, lekor la net pou korek. Si sa morso laser la li koronpi, li koronp sa lekor la an antie. Mo lafors, li depandan lor leta mo leker. Si mo leker korek, mo lekor pou korek. Si mo leker koronpi, li koronp mo lekor an antie. Pese, parmi bann konsekans pese, li afebli lapersonn, li afebli sa peser la, li afebli so leker e li afebli so lekor, li afebli li spiritielman e fizikman. Deziem konsekans pese ki ena avek nou, pese li priv enn dimoun depi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Li fer li res lwin avek lobeisans Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, ومن عقوباتها, parmi bann pinision, parmi bann konsekans pese, حرمان الطاعة. حرمان الطاعة, li fer sa dimoun la, li priv li depi lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim dir, فلو لم يكن للذنب عقوبة. Li dir, si mem pa ti ena okenn, mem si pa ti ena okenn pinision pou pese, إلا هذه لكفى بها. Mem pou bann pese, pou bann dezobeisans, si pa ti ena okenn pinision pou sa, exsepte sa kitsoz la, seki pese li priv enn dimoun depi lobeisans so Rab, zis sa ti pou sifi. Kifer? Parski pese li detrir enn dimoun. Pese li fer enn dimoun so lavi, li amenn li ris li, li amenn li ver perdision. Pese li priv mwa depi lobeisans mo Rab subhanahu wa ta'ala. Mo extra anvi pou gramatin mo leve, mo vinn akonplir namaz Fajar dan masjid. Selman, mo pa kapav fer li. Kifer? Mo extra anvi pou mo fer enn plan pou mo lektir Koran, pou ki sak mwa mo terminn enn Koran net. Mo pena letan pou fer li. Mo extra anvi pou ki mo azir bien anver mo paran, mo azir bien anver mo madam. Selman alafin, mo mal azir avek zot. Alafin, konbien linzistis ki pas devan mwa dan mo lakaz, mo pa kapav dir nanye, mo zis res trankil, mo gard silans. Kifer? E pourtan, mo pa enn dimoun pares. Mo pa enn dimoun ki mo pares, mo fer mo travay, mo fer tou. Selman mo pena gou pou mo ibada. Kifer? Pese. Dezobeisans, li priv mwa avek lobeisans mo Rab subhanahu wa ta'ala. Vwala kifer li extra inportan pou enn ki ena iman, li fer maximum zefor, li eliminn pese, dezobeisans dan so lavi. Parski pese e dezobeisans, li fer mwa perdi motivasion. Li fer mwa perdi abilite pou mo fer bann bon aksion, bann aksion ki pou amenn mwa rekonpans. E sa bann rekonpans la pou res avek mwa ziska Yawmul Qiyamah, pese li priv mwa avek lobeisans de mo Rab subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa avek Allah, ki li fer nou vinn parmi so bann meyer serviter, lwin avek pese, lwin avek dezobeisans. Nou fer dwa avek Allah, ki li pardonn nou nou bann pese e li akord nou so satisfaksion e so Jannah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.